and accomplishments as General Secretary of the Garo Baptist Convention from the year 2013 to 2024. Garo Baptist Convention placed on record that during his tenure, over 2,600 churches and over half a million Baptists were headed, led, and guided by his godly and able leadership. In appreciation, we salute Reverend Janang R. Sangma and pray for God's abundant blessing as he continue to serve the Lord. May the Lord shine upon his face upon you. May the Lord smile upon you. And may the Lord bless you. And all God's people say, "Amen. Amen. Amen." Thank you, sir. Now it's time to place before you the incoming General Secretary of the Garo Baptist Convention, effective 1st April 2024. And he is another humble servant of God, Reverend Dilseng M. Sangma. Would you just come here, sir? Let me present before you our brother and servant of God, Reverend Dilseng M. Sangma, the incoming General Secretary of Garo Baptist Convention. He has been in the Lord's vineyard for many, many years as a pastor in many capacities, and his recent responsibility was Executive Secretary of Achhak Baptist Krima Number 4. Aro bak donggipa sakantikon anga dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi mande ra·aniko on·na kusi ong·bea. Re·mikkanganio namgipa aro chu·sokgipa ong·angchina angni sikani aro bi·ani ong·a. Manigipa re·bagroranggiparang Gitel tangna an·tangtangko mesokbo. Ian albala mirang nambeana. Somoi dongjaha re·bang, Gitel okama bang·bea ra·giparangko nangenga. Rasong ching Isolna, bil·bak kamrangna, mingna magamrangko umpakjanina, kamjade tangkoma an·ching paprangna, ojatani donga bakna napchina, mitelbelgitako asokamchakchina. Anga A·chikkuchi poraichenggen, uni ja·mano anga English-chiba poraianggen. Ian Isolni katta. Uani gimin anga kamal dal·giparangni bil aro ge·etaniko man·e Damaskusona re·angmitingo, O raja, anga saljatchio ramao salni teng·suana bate. Aro ian angni bi·ani ong·a, na·simang biaptangtangona re·angpilon gital ong·e janggi tanganiko a·bachengtaina chol ong·china. Every history has past, present, and the future. Pilak ma·amberangan batanggimin ong·enggipa aro ong·nasigipa gnang. We remember the past because the Lord has sent the pioneers of the gospel to our place and also the pioneers who are able to stand for the faith in our hills. An·ching batanggiminrangko gisik ra·a maina bebe ra·ani ma·gitcham pagitchamrangko aro bebe ra·ani gimin chadenggipa ma·gitcham pagitchamrang jeman an·chingni biaprangoniko gisik ra·a. And also we reflect from the present. Aro indake an·ching ong·enggipani giminba nie chanchia. After receiving the blessing of God in our lives, Isolni patianiko an·chingni janggi tangani man·ani ja·mano. And what are the challenges before us? Aro an·chingni mikkango maimai ra·bian donga uarangko. And also the opportunities around us to bless other people. Aro indake an·chingni samba ketchio sakgipinrangna maikai patianiko ra·bagen ua cholrangko niate. And there is a future for us. Aro indake an·chingna mikkangchi re·gniba gnang. And looking into all the dynamics. Aro ia pilakrangko niate. And we made to take the right resolutions in our lives. Aro indake an·chingni janggi tanganio tik ong·gipa basee ra·aniko dakna gita. The decision for our personal life. An·chingni an·tangtangni janggi tangania baseani. Maybe for our families. Aro an·chingni nokdangna baseani. And our churches. Aro an·chingni mondolirangna baseani. And for our communities. Aro an·chingni gimik, an·ching gimikna baseani. And march forward. Aro indake, aro ia baseani baksa mikkangchi re·ani. Move forward with the grace of God. Isolni ka·sachakbeani baksa mikkangchi re·mikkangkuani. As our church enter into the 150th year, an·chingni mondolirang bilsi 150-ko ga·dapengon, we go through a lot of changes in our lives. An·ching an·chingni janggi tango bang·a dingtanganirangko chagronga. Even the church also goes through a lot of changes. Aro an·chingni mondolirangba indake bang·a dingtanganirangko chagronga. Before I share word of God, anga Isolni kattako na·simangna agana I call the church to commit to five important principles. Anga pilak mondolirangko ia mongsonggipa mingbongana on·kangtaianiko nangnika. Number one, skanggipa, to the authenticity of the scripture of God's word. Isolni kattani kakket ba bebe ong·anina. The inspired word of God. Isolni gisik dilako man·e segimin Isolni kattana. God has given God's word in our languages. Isol an·chingni ku·tangchin uni kattarangko on·aha. Let us go through God's word in our lives. Hai an·chingni janggi tangani Isolni kattarangko poraina. And secondly, gnigipa, interpretation of the scripture to its relevancy to our context. Ia Isolni kattarangko an·chingni janggi tangani obostana tik ong·e pe·ani. And we go through a lot of different doctrines these days in our country. Ia sal somoirang an·chingni a·songoba bang·a ong·gijagipa dingtang dingtang skianirangko an·ching chagrongenga. And the churches are divided on the basis of the different doctrines. Aro ian dakgipa dingtang dingtang skianirangni a·selan an·chingni mondolirangara bak bak ong·enga. And those doctrines are leading us into a kind of a bondage. Aro ian dakgipa ong·gijagipa skianirangan an·chingko kae dona gitaba ong·enga. But God's word is given to us to deliver from all the bondages. Indiba Isolni kattara ian dakgipa pilak karangoniko jakgitelatna on·giminan ong·a. So we should be able to be justice to the relevancy of the word of God. Uni gimin Isolni kattako tik ong·e pe·anina an·ching tik ong·gipa kamko ka·na nanggen. The third is the tradition of the church. gittamgipara mondolini chasongni chasongna dakbewalrang. I do not know how the Baptist friends will take when I talk about the tradition. It is nothing else than the best practices of our church. Anga uija iano donggipa angni Baptist ripengrang maidake ra·gen indiba an·ching ia chasongchi chasongna dakbewalon an·chingni pilak ja·rikgiparangkon miksongenga. And the fourth aspect is the ecumenical commitments. Aro brigipara an·chingni gipin Kristian ska ba gipin mondolerang baksa nangrime kam ka·ani. How as a global body of Christ can come together, unite together in purity and God's values, move forward so that the kingdom of God may be prevailing among the people. An·chingni dingtang dingtang a·gilsakni mondolirangara maidake Isolni kattani kakke dongani rongtalanio nangrime Isolni songnokko bariatrikna man·gen, iano maidake nangrime kam ka·gen iani gimin. Include God's creation as we move forward. Ia dakgipa an·chingni chanchianio Isolni pilak dakgiminrangkoba man·chape. And the fifth area is our commitment to the apostolic succession or to the Great Commission. Aro bongagipara ua dal·gipa ge·etanina an·chingni on·kangtaiani. And we thank God for the way how the church of God is able to grow. Aro Isolko mitela, ua maina uni mondolini dal·aniko an·ching nikenga. Our Chief Minister was talking about the contribution of the missionaries. An·chingni Chief Minister missionary-ni on·gilpaani gimin aganaha. The risen Christ has given the commission to go to all nations. Ia an·chingna a·gilsak gimikona re·ange ama kattako aganprakchina ge·etani gnang. Jesus said, "When you receive the Holy Spirit, you will be my witnesses." Jisu agana, na·simang angni Gisik Rongtalgipako man·on, na·simang angni sakkirang ong·gen. My witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, to the ends of the earth. Jerusalem, Judea, Samaria, a·gitokona kingking angni sakkirang. And the history says, after the Reformation time, An·chingni ma·ambi ba history agana ua Reformation-ni ja·mano. All the denominations, they had three different councils. Pilak ma·malrangan ge·gittam mongsonggipa tom·anirang gnangchim. And one is known as the church council. Aro uani mingsa ba skanggipara church council ine agana. It is like a pastorate committee that we have. Uara an·chingni pamongrangni dilenggipa an·chingni mondolio dangdike on·gipa. To look into the local ministry and the maintenance of the church. Uade mondoliko nike biaptango ba mondolitango nirokani gimin kam ka·gipa ong·a. And secondly, they had the home council. Gnigipa a·gilsakni council ong·a. Taking the gospel to the neighborhood. Ua noksul songsulrangna nama kattako ra·angani. Planting the churches in the nearby area. Samba ketchirango mondoliko songrikrikani. It is like a formation of the branch churches. Ian bipekrangko songa gita ong·a. And the third was the field council. Aro Field council. Gittamgipara dake a·barangko niroke tom·ani. Sending the people across the nation and the countries. Aro iara nama kattarangko dingtang dingtang jatrangona aro a·songrangona ra·angani. You take the Baptist, Presbyterian, Methodist, or the Mennonite, or Anglican, you take any denomination. Baptist, Presbyterian, uandake Anglican, Mennonite, jekobarangbo iarang gita nama kattako ra·angani. And these are the four important councils were prevailing in all the denominations. Aro ia mingbri council-rangan pilak denomination-rangon, pilak ma·malrangon dake dakchakaniko on·achim. And the commitment of the church was like this. Aro mondolini on·kanganiara dake ong·a. 25% of the church income was used for the church maintenance and the local ministry. Pilak mondoli man·giminrangoniko ritchaprakko 25 percent-ko mondoli an·tangko chalaianina pilak kamrangna jakkala. And 30% for the development of the branch churches. Aro ritchaprakko 30-ko ua bipekrangko nirokania jakkala. 45% for the people who are going across the nations. Ua ritchaprakko 45 percent-ko dake gipin a·songna ba sagalnachachina re·anggiparangna jakkala. They had a great dream when they sent their missionaries to other countries. Uamang dake gipin a·songrangon an·tangtangni nama kattako aganprakna watato namen ka·srokachim. When our missionaries go to the other countries, Jensalo an·chingni nama kattako aganprakgiparang gipin a·songrangona re·anga. Share the gospel. Dake nama kattako mana aganpraka. When the people come to the Lord, Jensalo manderang Kristona re·baa. They may have to construct the church. Jensalo gilja nokrangko rikna nanga. People may not be educated. Uano donggipa manderang skia man·giparang ong·jana. They have to build the schools in those areas. Uni gimin ua biaprango skulrangko rikna nangnaba donga. And the people may have the health challenges. Aro nike ra·bianirang donga. They have to build the hospitals. Ua be·enni saanirangna hospitalrangko riknanga. And we have to develop so many programs for the betterment of the people. Uandake manderangni namro siloanina bang·a kamrangko ka·na nanga. When the people come out, we may have to train them in the seminaries. Jensalo nike ong·kanggiparang Isol namgipa ong·katbaon uamangko nike seminary-rango skie on·na nanga. That's why if we come to many places, the foreign missionaries have invested so much of money in order to get right places so that the lives can be transformed. Uni gimin jensalo ia dakgipa missionary kamrangko ka·a, je biaprango kamrangko ka·a uano manderangni janggitanina dingtanganiko ra·bana gita mission-ni kamna missionary-rang bang·arangko on·ka. And we are gathered here as the beneficiary of God's people who came and invested in our country. Da·alo an·ching iano gipin a·songni re·bae indake an·chingna bang·a tangka paisarangko on·e, an·chingko dakgipa gadangona ra·baaniko an·ching cha·totgiparang. So as we celebrate this day, what the Lord has done in our lives, Uni gimin ia salo an·ching Gitel an·chingna mai dal·arangko daka uani gimin an·ching katchae manienga. It is a day even for us to consecrate ourselves to the work of the Lord. Aro ia salara an·chingna Isolni kamrangna on·kangtaianinaba somai ong·enga. Giving our lives to the Lordship of Jesus Christ. An·chingni janggitanio Jisuko Gitel ong·na on·ani somai. Allowing God to work in our lives. Aro indake Isolko an·chingni janggitanio So that there can be a new beginning in our lives. Jedakode an·chingni janggitanio gital a·bachengtaiani ong·na man·gen. The text which was read to us from Acts of the Apostle, Watatarangонiko je Sastroni bakko an·chingna poraiataha. And it is a well-known passage for all of us. Aro ian an·ching gimikni ma·sigipa Sastroni bakan ong·a. Here Paul is taking a new direction in his life. Iano Paul uni janggitanio gitalgipa baseani ba re·aniko re·na am·engachim. And he starts a new beginning in his life. Aro indake ua an·tangni janggitanio gital re·ani ramako re·engachim. There are two important events that we always salute in the Christendom. An·ching Kristianrangni gisepo minggni mongsonggipa ong·aniko an·ching pangnan gisik ra·a. And it makes difference than other faiths. Aro ian gipin toromrangoniko an·chingko dingtangata. The first is the crucifixion of our Lord Jesus Christ. Skanggipara an·chingni Gitel Kristoko datkapani. The Lord's love was demonstrated on the cross when we all remained in sin. Isolni an·chingna ka·saaniko chisolo datkapachim an·chingni papi ong·e maidake ka·saako mesoka. Jesus died on the cross because of the love that he had for you and me. Jisu nang·na aro angna ka·saani giminsa ua chisolo sichakaha. And the second one is the resurrection of our Lord Jesus Christ. Aro gnigipara Gitel Jisu Kristoni chakatpilani. Where God's plan for the eternal purpose was revealed to all of us. Aro indake Isolni jringjrotna tarisogiminko an·chingna uachin parape·aha. And now in the text which was read to us, Da·ode je Sastroni bakko an·chingna poraiataha. Acts chapter 26, verse 12 to 20. Watata odhai 26 pod 12oni 20. And now he is standing in front of King Agrippa. Iano Paul Raja Agrippani mikkango chadengachim. And he has got lot of things to tell about him. Aro indake uana bang·arangko agana gita nangachim. He was a very religious person. Ua an·tangni ma·ane anga namen toromgipa mande ong·aneming. Man with a zeal for his faith. Jean an·tangni bebe ra·anina namen ka·oksigipa ong·a. And he was mentored by a very strong personality. Aro indake ua namen indake skia, indake nama dakchakani man·gipa ong·a. A good team leader. Pardon? A good team leader. Ua namen indake an·tangni dolko dilna changgipa ong·a. There are many things he can talk about his life. Ua indake uni janggitaioni bang·arangko agana man·genchim. Even he can stand there to defend his faith. Uan chadengenbani an·tangni bebe ra·anina warachakengachim. But he was not doing that in front of King Agrippa. Indiba uakode ua Raja Agrippani mikkango dakjaengachim. He was just declaring what the Lord has done in his life. Ua Isol uni janggitaioni maiko daka ukosa mangmang ua parakangachim. What the resurrected Christ did in his life. Ua chakatpilgimin Kristo uni janggitaioni maiko dakaha ukosan aganangachim. Verse 18 it says, Pod 18o indake agana. Acts chapter 26 verse 18. Watata odhai 26 pod 18. To open their eyes. To 18. Yeah, but the translation is different. So Okay, I can read it. You can tell the. Yeah. You can. Okay. Yeah, it says that to open their eyes and turn them from the darkness to light, from the power of Satan, that they may receive forgiveness of sins and the inheritance among those who are sanctified by faith in me. paprangoniko wataniko aro ango bebe ra·chi rongtalako man·giparangni gisepo man·rikaniko man·china, andaloni seng·aona aro Saitanni biloni Isolona pil·china uamangni mikronko o·china anga nang·ko uamangona watata. And in this particular verse, Paul talks about the summary of the Christian faith. Ia podo Kristianrangni bebe ra·aniko kan·dike Paul talataha. The Christian theology is summarized in this one word. Christian theology-ko ia podsachin talata. The mission of the church is summarized in this one word. Mondolini mission-ko ia podsachin talata. Four words he talks about. Paul ia ringban aganechim. Number one, faith. Skanggipa bebe ra·ani. Secondly, freedom. Gnigipa jakgitelani. Third is forgiveness. Gittamgipa kema ka·ani. Fourth is the fellowship. Brigipa bakrimani. And he celebrates God for these four important dimensions. Aro ia mingbrina ua Isolko mitelengachim. This is what the Lord has done in my life. Iakosa Gitel angna dakaha ine aganenga. Number one, the faith in Christ. Skanggipa Kristo bebe ra·ani. Secondly, the freedom. Gnigipa jakgitelani. The third one is the forgiveness. Gittamgipa kema ka·ani. The fourth one is the fellowship. Brigipa bakrimani. Let us see these four elements very, very in an intimate way, which may be able to help us to understand the dynamics what the Lord has done on the cross for us. Hai iako an·ching on·tisa ning·tubate niangna, jedakode Isol an·chingna ua chisolo maiko daka uko an·ching uina man·gen. The first word, it says that to open their eyes in order to turn them from the darkness to light. Skanggipa agana andaloni seng·aona dake rimbachina, pil·china ine agana. And Paul is talking about his own personal experience. Aro iano Paul an·tangni cha·totgiminkosa aganenga. He was encountered by the risen Christ on his way to Damascus. Ua Damascus-ona re·angmitingo chakatpilgimin Kristoko grongaha. And that was in the encounter with Jesus Christ. Aro uan uni Kristoko grongani ong·achim. And he became blind. Aro ua somoio ua kana ong·achim. It's a wonderful thing that we have in our lives, that we have a God who is very personal. An·ching namen ian an·chingna namen katchabeani ong·a, maina an·ching dakgipa Isolko ia jean an·chingko The Creator God who knows your name very personally. Ua dakgipa rugipa Isol jean nang·ko bimingtangchin uia. He knows the condition of your life. Ua nang·ni janggini pilak obostakon uia. He knows the purpose for which He has created you. Ua nang·ko mai miksongani ong·ataha ukoba ua namen uia. You are not an ordinary person in your life. Na·ara nang·ni janggion na·a ramramgipa mande ong·ja. You are the carrier of God's purpose in your life. Na·ara Isolni miksonganiko nang·ni janggiteno ra·bitgipa ong·a. The Lord who is in spirit, Isol jean gisik ong·a. He works always through you and me. Ua pangnan nang·chi aro angchi kam ka·a. The Lord has installed His purpose in our lives. Ua an·ching janggitaniko chu·sokata. When we go away from God's purpose, Jensalo an·ching Isolni miksongaoni dake re·gela. It is a wonderful ministry of God by calling us by name. An Isol an·chingko bimingtangchi okame an·chingko ra·baa. Drawing us into His wonderful circle. Ua an·chingko uni sambaona salbaka. When I made a text to our General Secretary, Reverend Janam this morning, Ia pringo anga General Secretary Reverend Janamna dake text ka·atengo seatengo. He has put a wonderful text under his name from Psalm 139. Ua Gitrang number 139-niko an·tangni ua status, right? Text. Oh, text-ko donaha. You are wonderfully and fearfully created by God. Na·ara aiao·manani aro til·til ong·gni ong·e ong·atgimin ong·a. There is a wonderful book written by Dr. Paul Brand, Wonderfully and Fearfully, along with Philip Yancey. A beautiful book that we can read. Dr. Paul. Paul Brand. Dr. Paul Brand-ni segimin na·a aiao·mani aro til·til ong·gni ong·atgipa inggipa ki·tap donga. How each and every parts of our body are created to serve God's purposes. Uano an·chingni be·enni pilak bakrangkon maidake Isolna rasongko ra·bana ong·ataha uani gimin sea. And now Paul, when he was encountered by risen Christ, Aro da·o Paul jensalo ua chakatpilgimin Kristoko grongaha. And when he committed his life to the Lordship of Jesus Christ, Aro jensalo ua an·tangni janggitanio Gitel Jisuko Gitel ong·na on·aha. And he was able to see the life in its fullness. Aro unon ua uo suakgipa janggitaniko chagrongaha. And he was able to see the new life in abundance for the future. Aro indake uni janggitan mikkangchi janggi tanggininaba ua suakgipa ba chu·sokgipa janggitaniko man·aha. Ephesians chapter 2 verse 1, it says, Ephesus odhai 2 pod 1-o agana. And it says that you have made me alive who were dead in trespasses and sin. An·chingni paprango sigimin ong·mitingo na·a chingko tangchataha ine agana. And I was dead to the trespasses and sin. Jensalo an·ching an·chingni paprango niampenio sigimin ong·a. What is sin in our lives? An·chingni janggitani pap inggipara maia? Disobeying to God's expectation. Isol jena an·chingko miksongata uako manigija dakani. What is transgression? Niampeani inggipara maia? Crossing the boundary. Uan dongimin arina bade re·ani. Or missing the mark in our lives. Aro donsogimin nisanko nangegija gipinchi sretani. Missing the purpose in our lives. An·chingni janggitani miksonganini sretangani. That's what the Bible talks about sin. Aro indake, ian dake papko Sastro talata. Bible is not talking about an activist. Sastrora an·ching daka kamrangni giminde aganjaenga. Bible is promoting the disciple of Jesus Christ. Sastrora Jisuni sninggiparang ong·ani gimsa agania. Now Paul says, "Now I have become alive in Jesus Christ." Paul da·ode anga Kristo tangchatako man·aha. I was dead in sin and trespasses. Angara papo aro niampeanio sigimin ong·achim. Because I have committed my life to the Lordship of Jesus Christ. Angni janggitanio Kristona Gitel ong·na on·ahani gimin. Allow him to take control of my life. Aro uko angni janggitani pilak bakkon ra·china on·ahani gimin. And allowed him to rule my life. Aro angni janggitaniko sason ka·na on·ahani gimin. I got the new meaning for my life. Angni janggitaniko gital ortoko, gital janggitaniko man·aha. And now I have become a useful vessel in the sight of God. Aro da·ode anga Isolni mikkango jakkaltogipa ong·aha. My dear brothers and sisters, Angni ka·sara jongada noabirang. This is what the great things what the Lord has done in our lives. Ian dakgipa dal·arangkosa Gitel an·chingni janggitanio ka·aha. It is not the activity that you are doing, thinking that you are doing great things for God. Na·ani angni chanchiata an·ching Isolna dal·arangko dakenga indake ong·ja. That's what Paul was thinking about his life. Paul ia dake an·tangni janggitaniko aganiachim. He was thinking that he is doing great things for his own faith. Ua indake chanchiachim, anga an·tangni bebe ra·anina dal·arangko dakenga ine ua chanchiachim. But God had a different plan in his life. Indiba Isolara uni janggitanina dingtang miksonganiko donaha. I am a son of a missionary. Anga missionary ong·a. And my parents served God among the tribals in Tamil Nadu for 58 years. Aro bilsi 58-na angni ma·pagipa Tamil Nadu dake missionary kamko ka·aha. And I was sitting in the stage, I was thinking about the 38 years of our stay in the grassroots house. Aro dake anga angni janggitanio bilsi 38 ua Grassroots house. Ua dake am·pangchi pingipa noko dongani gimin anga chanchiatengachim. In my sixth standard, I started to learn many music instruments. Sixth standard, started to learn many music. Anga class 6-onin bang·a doka damani skie ra·aha. I was leading the choir in our church. Anga mondolio dake choir-koba dilgipa ong·achim. In the 10th standard, I used to preach even in my church. Anga class 10 ong·on anga skinaba a·bachenga mondolio. As a son of a missionary, I did everything. Anga missionary-ni depante gita pilakkon dakaha. But I got good name even in the school. Anga skuloba nama bimingkoba man·aha. I studied in the Don Bosco Institute. Anga Don Bosco skulo poraiachim. And I used to play so many instruments there. Aro uano anga bang·a doka damanirangko, doka damani bosturangko dakaha. But there was no place for Jesus Christ in my life. Indiba angni janggitanio Jisunade biap dongjachim. People applaud me so much. Manderang angni nama kamrangko mitela jakpadoka. But no relationship between Jesus Christ and my life. Indiba Jisu baksa nangrime janggi tanganide angni janggitanio dongjachim. As a son of a missionary, I was reading the Bible. Anga missionary-ni depante gita Sastrokode poraia. Never allow the Holy Spirit to work in my life. Indiba Gisik Rongtalgipako pangnaba angni janggitanio There was a time I went through a lot of disappointment in my life. Angni janggitani bako changsade anga bang·a duknirangko chagrongaha. I was studying 11th standard. Anga class 11-o poraiachim. I wrote a letter to my friend saying that I am in the wrong place. Angni ka·pana chithi seata, angade ong·gijagipa biaposa ong·enga inenbani. And in response, he sent a mail to me. Aro uno angna dake aganchakataha. There are four gospels in the Bible. Sastro nama katta kingbri donga. But the fifth gospel is your life. Indiba bongagipa nama kattade nang·ni janggi tanganian. And the Spirit of God asked me, "Are you eligible to be the fifth gospel?" Aro unon Isolni Gisik angko sing·aha, na·a ia bongagipa nama kattana krama? Because you live for yourself. Maina na·ara an·tangnosa janggi tangenga. You are an activist in your church. Na·a nang·ni mondolio bang·a kamrangko ka·a. No place for Jesus Christ. Uni gimin nang·ni janggi tanganio Jisuna biap dongja. You grab all the glory of God for your personal purposes. Isolni pilak rasongrangko na·a an·tangnasa salbake ra·a. Is there any place for Jesus Christ? Nang·o Jisuna biap dongama? As I was reading this five pies postcard in my study table, Aro iarangko anga, ia seataniko anga donenbani anga poraiengon. I was broken. Anga angni gisiko namen ka·beaha. I committed my life to Jesus Christ. Unon anga angni janggi tanganiko Jisuna on·kangaha. That was the great things happened in my life. Ian angni janggi tanganio namen dal·a I asked the Lord, "Lord, you should increase, I should decrease in my life." Aro anga agana, Gitel, angni janggi tanganio na·asa barirorochina, angade chonroroangchina. My dear young people, you may be very active in your church. Angni chadambe ripengrang, na·a mondolio namen kamrangko chu·sokatgipa active ong·oba ong·naba donga. Senior people, you may be giving good for the church. Iano donggipa brigimin manderang, na·simang mondolina namarangko dakengnaba donga. The church may recognize you, what you are doing. Mondoli nang·ni nama kamrangna namaha ine aganengnaba donga. But do you have fresh relationship with Jesus Christ? Indiba na·ara Jisu Kristo baksa chapchap nangrime janggi tange dongama? This afternoon, the Lord is reminding you that you should have an encounter with the risen Jesus Christ. Ia attamchibara nang·ko gisik ra·atenga, na·a ia chakatpilgimin Kristo baksa, chakatpilgimin Kristoko grongtaichina gita. And secondly, gnigipao, Paul says, Paul agana, and from the power of Satan to God. Saitanni biloni Isolona. And he says that from the power of Satan. Ua agana Saitanni biloni. What Satan can do in our lives? Saitanara an·chingni janggi tanganio maiko dakna man·a? He does, he makes us to separate from the very presence of God. Ua an·chingko Isolni sambaoniko chel·atna man·a. That's what he did in the Garden of Eden. Uakon ua Eden barioba dakaha. And he always steals the presence of God and the very best in our lives. Aro indake ua Isolni an·ching baksa ong·aniko, aro indake Isolni namarangko on·aniko, uaniko an·chingko chel·ata. And he will try to settle us in the second best of our lives. Aro indake an·chingni janggi tanganio nambatsranggipa ong·gija una onbata gadango pangnan donatna jotton ka·a. And he will put us under bondage of something in our lives. Aro indake iara an·chingko mainiba ka·o janggi tangna jotton ka·a. And that time we will lose the joy of God in our lives. Aro indake ong·ahaon an·ching Isol baksa nangrimani katchaaniko gimata. We will lose the presence of God in our lives. An·chingni janggi tanganio Isolni dongpaaniko gimata. Indake an·chingni janggi tanganio indake ong·gijagipa obostana sokatanga. And we put a big mask for our lives. Aro indake ong·ahaon an·chingni janggi tanganio an·ching pindapaniko taria. And we may not have the freedom that we should be able to enjoy in our lives. Aro indake an·chingara jerangko janggi tanganio name katchae janggi tangnangachim uarangko chu·sokatna gita man·jawaha. Sometimes he can bring sickness. Basakoba ua an·chingna sadingako ra·bana man·a. Sometimes he can put us into some sinful nature. Basakoba an·chingko indake papo janggi tangna dila. Sometimes he can put you into the addiction of something. Basakoba an·chingko maioba indake, maioba janggi tangna namgijao janggi tangna dilanga. Maybe to liquor. Haida chiring chipekani. Maybe to the bad relationship. Haida namgijagipa nangrimaniona. Maybe to the lavish spending of the money. Haida tangka paisako kragija dake jakkalokpake galani. Not faithful to what we are expected to do. Jeo an·ching kakket ong·na nanga, je kamko ka·na uno tik ong·atgijani. Addiction to the pornography. Haida ua namgijagipa noksarangko, til·ekatchini noksarangko niani. We never allow others to see what is in our lives. An·chingni janggi tanganio maimancha ong·engako gipinrangko nikatna an·ching on·ja. Uni giminsa an·ching iako nika, jensalo nama katta an·chingni a·songona re·bao. And the schools have started in many places. Aro indake skulrangko bang·a biaprangon kuliaha. And I come from a place, Aro an indakgipa biaponi re·baa. The tip of our nation, Kanyakumari. Kanyakumarini. Before our missionaries came to our place, Ia missionary-rang chingni biapona re·bana, chingni songrangona re·bana skang. Men and women are not allowed to wear the upper dress before on their body. Ia me·a me·chikrangara an·tangni be·enni bako ia kosakbatgipa bakchide gana chinaniko gana on·jachim. Oppressed by the people. Indake manderangko indake sinjeta. The gospel of Jesus Christ transformed the lives. Jisu Kristoni nama katta janggi tanganirangko dingtangataha. This is what the message of Jesus Christ. Ian Jisu Kristoni nama katta ong·a. The education brought people into the enlightenment. Ia education manderangko indake tik ong·gipa chanchianina dilbaha. And when Jesus came on this earth, Aro jensalo Jisu ia a·gilsakona re·baaha, he moved with the compassion. Ua ka·sachakbeani gnang ua kam ka·aha. He was sensitive to the needs of the people. Ua manderangni nanganina gisik on·gipa ong·aha. The freedom in Jesus Christ, Jisu Kristo jakgitelaniara, it brings the individual dignity for everyone. Ua sakantinan name janggi tangna cholkona. The gospel of Jesus Christ promotes the dignity of the humanity. Jisu Kristoni nama kattara mande jatna nama gadango janggi tangna cholkona. One of the things we always promote is the equality of the humanity. Mingsako an·ching pangnan agana uara pilak manderangni apsan ong·aniko. This is what the gospel can do in our lives. Iako nama katta an·chingni janggi tanganio ong·atna gita ama. Set us free from all the bondages. Pilak karangoniko an·chingko jakgitelatna ama. My dear brothers and sisters, Angni ka·sara jong ada no abirang, when the Lord has restored a wonderful deliverance in our lives, Jensalo Gitel an·chingni janggi tanganio indake dal·a namataiplaniko on·a, are you liberated from some of the things which is really pulling you down in your life? Aro je namgijarang nang·ni janggi tangako salonengachim uarangoniko nang·ko jakgitelata. Sometimes you are not able to surrender to the Lord. Basakobade na·a an·tangko Gitelna bame on·na man·ja. You are not able to confess some of the things to receive this freedom in Jesus Christ. Aro basakobade na·a an·tangni janggi tanganio pilak dakgiminrangko ku·rachake ia Jisuni on·aniko ra·chaknaba man·ja. You live with a guilty feeling. Indake ong·on na·a an·tangko dosi gnang dake janggi tanga. This afternoon, our Lord wanted to deliver you from those areas. Ia attamchibara ia pilak dakgipa obostaniko nang·ko Gitel jakgitelatna sikenga. The first one we saw the faith in Christ. Skanggipa an·ching Gitelo bebe ra·ani gimin, Kristo bebe ra·ani nikaha. Secondly, the freedom. Gnigipao jakgitelani gimin. And then he talks about the forgiveness. Aro gittamgipa ua kema ka·ani gimin agana. Forgiveness of the sin. Paponi kema ka·ani. When Jesus came on this earth, Jensalo Jisu ia a·gilsakona re·baa, by demonstrating his love on the cross, aro ua an·tangni ka·saaniko chisolo mesokaha. And he has given us the freedom not only from the sin but also the forgiveness. Aro ua an·chingna paponi kema ka·anikosan ong·ja indiba, paponi jokanikosan ong·ja indiba kema ka·aniko on·aha. He restored the relationship back. Unon ua Isol baksa nangrimpilaniko ua on·taiaha. And Ephesians chapter 2 verse 14 it says, Ephesus odhai 2 pod 14 agana. The wall of separation was demolished when Jesus came. Ua nangrimataniko champenggipa pakmako pe·aha jensalo Jisu re·bapilaha. The enmity was taken out. Ua bobil ong·aniko ra·ongkataha. The bitterness was taken out. Ua mitchigrikaniko ra·angaha. The broken relationship was restored because Jesus forgave us. Be·gimin nangrimgrikanirangko, ua namgijagipa nangrimgrikaniko namatpilaha maina Jisu uarangko kam ka·aha. The need of the family is the forgiveness these days. Ia sal somoirangode nokdango kema ka·grikaniko nanga. The need of the church is the forgiveness. Mondolioba ia sal somoi kema ka·grikaniko nanga. The need of a workplace is the forgiveness. Kam ka·ram biaprangoba kema ka·grikaniko ia sal somoi nanga. Though we live in a democratic and united country, Da·alo an·ching dake jakgitelgipa a·songo donggenchim ong·oba, we have all diversities in our nation. An·chingni janggi tanganio an·ching dingtang dingtang jat a·song, manderang donga. Varieties of people. Dake dingtang dingtang manderang donga. And sometimes we are divided in many ways. Aro iarangni a·selan bang·a somoi an·ching dingtang dingtang bewalo bak bak ong·a. Why all these things are happening? Maina iarangara ong·a? We are not able to accept others. An·ching saksa sakgniko ra·chakrikna man·ja. We cling on with our own backgrounds. An·ching an·tangtang mai dakgipa gadango dal·ba an·tangtangkosa ong·e nika. We are not able to accept others. Indake an·ching sakgipinko ra·chakna man·ja. Promote other people. Aro sakgipinrangni siloroaniko ong·atna sikja. We are not able to allow, we are not able to love other people. Aro an·ching dake sakgipinrangnade ka·sana man·ja. Sometimes we live with the self-righteousness of our lives. Basakobade an·ching an·tangtangkosa torome ong·rike, kakket ong·rike janggi tangaia. We make our own standards for our lives. An·ching an·tangtangni janggi tang an·tangtangsa maia nama namjako dona. Always see people from that angle. Aro uanonisa an·ching sakgipinrangko niata. Not able to accept others as the Lord has given in our lives. Isol jedake sakgipinrangko ong·ataha, ua gita an·ching niatna man·ja. As a result, we see a lot of brokenness. Aro ia dakgimin ia sal somoi an·ching bang·a be·gimin obostarangko nika. And these are the days many young couples, they break their relationship. Ia salongode bang·a nokdangrang jikse galgrikanirang donga. And many families are in the court. Aro indike bang·a nokdangrangan kacharion saksakningko ra·angenga. Why all those things are happening? Maina ia dakgipa obostarang ong·enga? Good education is there. Da·alo nama skie ra·anirangko an·ching man·jok. Good acceptance in the society. An·chingko songsaroba namen ra·chakaha manderang. Good position in the workplace. An·chingni kam ka·ram biaprangoba an·ching nama nama kamrangko ka·donga. Enough money in our hands. An·chingni jako chingwata tangka paisarang donga. Why all those things are happening? Indioba maini gimin ia obostarang ong·enga? Because we live with the selfishness. Maina an·chingara alaksi dake janggi tanga. We are not able to see others as we are called to see. Sakgipinrangko jedake an·ching niatna nanga, jedake Isol nangnika, uandake an·ching niatna man·ja. The Lord is calling us to have the culture of forgiveness in all the places. Da·alo Isol an·chingko pilak biaprangon ia kema ka·ani bewalko ra·bachina aganenga. The spirit of forgiveness should start from our homes. Ia kema ka·ani bewalara an·chingni nokdangrangoni a·bachengna nanggen. And it should be seen in our churches. Aro iako an·chingni mondolirangoba nikna nanggen. And it should be reflected in our workplaces. Aro an·chingni kam ka·ram biaprangoba iako nikna nanggen. And also manifested in our communities. Aro an·chingni gittimrango, an·chingni janggi tanganioba iako nikna nanggen. And that is what the Lord is expecting us. Aro iakosa Isol an·chingoniko am·enga. And Jesus is calling us to be the channel of forgiveness. Aro Jisu an·chingko ia dakgipa kema ka·giparang ong·china okamenga. And Jesus said, "If you forgive the sins of others, it will be forgiven." Aro agana, na·a sakgipinni papko kema ka·ode, nang·ni paprangko kema ka·gen ine Jisu agana. He is not giving the authority to forgive. Ua an·chingko kema ka·na bilko donchaenga. But a channel of forgiveness. Indiba an·chingko ia dake kema ka·giparang ong·chinasa aganenga.